Pamiarsa, ring periode Januari kantos Juli 2019, kawéntenan 19 warga negara asing, WNA, kawaliang olih Imigrasi Singaraja. Pamargin punika mawinan paiketan imigrasi sampun ngeniang indik penyalahgunaan izin tinggal. Kawéntenan 19 WNA kawaliang ka panegara asalipun mawinan sampun kakeniang pelanggaran administrasi keimigrasian miwah penyalahgunaan izin tinggal. Kepala Kantor Imigrasi Kelas 2 Singaraja, Gusti Agung Komang Artawan maosang, 19 WNA sané kawaliang punika magenah ring wewidangan Buleleng, Karangasem, miwah Jembrana. Sané rauh saking panegara Malaysia, Jerman, Swiss, Australia, Republik Ceko, Belanda, Tiongkok miwah Perancis. Pamargin punika sampun kamargiang ring pitung rahina sané lintang. Silih tunggil WNA saking Swiss sané magenah ring Karangasem kawaliang mawinan nglaksanayang kawin campur semu, inggih punika wantah ngruruh status perkawinan. Termasuk Jembrana kan. Yang 19 itu pelanggaran apa yang dideportasi? Deportasi. Deportasi semua. Pelanggaran, aslinya kan pelanggaran, kita muncul pelanggaran, kita deportasi. Kawin campur, jadi dia mau mendapatkan status perkawinan aja untuk mendapatkan izin tinggal imigrasinya itu. Rupanya hasil pemeriksaan itu dia si laki orang kita itu dibayar sebulan 1 juta. Tuh, jadinya mendapatkan status aja si bule ini, status perkawinan sama kawin campur aja sama orang kita. Paiketan saking imigrasi mapangapti majeng krama mangda urati saha nyokong malarapan antuk ngicénin informasi yéning ngeniang warga negara asing sané mawasana kaon pamekas ring pelanggaran izin tinggal. Komang Yuda, Bali TV.